26 шықәса раԥхьа Аԥсны ашәарҭара ианҭагыла, хнацәнамырха уи ахьчаразы игылеит Аԥсны аҵеицәа реиԥш ҳаиашьаратә республикақәа рхаҭарнакцәагьы. Аибашьра иалагеит ҳәа ажәабжь хлымӡаах заҳаз аҭынч уааԥсыра рцәа иҭанарӡыӡеит. Аԥсадгьыл ахьчаҩцәа усҟан иазыҟаҵамызт ртәыла ахьчара, аха гәыккажьрак ҟамҵакәа, ирымаз рабџьар шьҭыхны аӷа иҿагылеит. Аҟәа ҳа ҳаауан, Аӡҩыбжьа ақыҭа сынхоит сара. Машьынала саб дсыцын, сҭаацәагьы ҳшаауаз, абас, ар алалеит. Шәымцан, шәгьежьыроуп рҳәан. Нас ҳгьежьит, аҩны ҳцеит. Ҽеибаҳҭеит, ара нас агвардиа ҳалан, уанӡагьы республиканская гвардиа ҳәа иаамзи. Нас ҳаизеит. Абаталион ахь ҳааит, абџьарқәа ҳгеит. Еизеиӷьасшьо абарҭ ахәыҷқәа аҿар иахьа изызҳауа рзыҳәан аамҭа бзиак ҟалароуп, уаҳа иаҳҭахуи ҳара, уажәшьҭа ҳтәы ҳбахьеит, иаҳфахьеит, аха абарҭ ҳхәыҷқәа рзыҳәан ҭак бзиак Анцәа иҟаиҵароуп иаҳҭаху. Дара рхамышҭырацы абарҭ ҳаҷкәынцәа анышә иамадақәоу, убырҭ пату рықәырҵартә уаҳагьы ҳҭахӡам. Ҳәарада, анацәа рзы иуадаҩын рыхшара аибашьрахь рынаскьагара, аха урҭ еилыркаауан, рыԥсадгьыл дара ирмыхьчар ада ԥсыхәа шыҟамыз. Ирацәаҩуп зыхшара заҵәқәа зцәалаӡыз. Сара схәыҷы Ԥсшьара Пицунда даҟан. Сгәы сырҭынчит, Пицундаҟа дыҟоуп схәыҷы, Ԥсшьара ҳаргьы нас ҳалҵып ирласны ҳәа. Смоҭацәа зегьы ааидыскылан, иаразнакала сыԥшәма аҩны даанхеит, амашьынак аарган ҳанҭалан, Гәдоуҭаҟа ҳцеит. Уа ҳахьцаз, убри аҽны ԥҳәыс, ҳгәыла ԥҳәыск ус лҳәеит, быҷкәын дцеит Аҟәаҟа ҳәа еибашьра. Аха саргьы сгәы иазычҳауазма? Саргьы сықәлан сцеит, ну, џьаракыр дызбозар ахәыҷы ҳәа. Ахәыҷы ҳәа зеиԥш, 18 шықәса ракәын ихыҵуаз еибашьра ианалагоз. Ҿыҭра салагеит, ишҿысҭуаз, сыбжьы аниаҳа, ҿиҭит иара, мама, бца аҩнаҟа, ҳара уажәшьҭа наҟ ҳцоит, Ешыраҟа, Гәдоуҭаҟа наҟ ҳцоит, рҳәеит. Ииуль мза 2 рзы дҭахеит, уа Ашьынқәба ҷкәын дҭахеит, Адлеиба аҷкәын дҭахеит, и Ладариатәи, Гагратәи аҷкәын рыхҩыкгьы зныкала еицҭахеит. Шықәсык еиҳаны ицоз аԥсуа жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьра иааннажьит имӷьаӡо ахәрақәа. Аибашьра еилгеижьҭеи аамҭа маҷымкәа ишцахьоугьы, уи ахҟьаԥҟьақәа иахьагьы анырра ҟарҵоит. Ақырҭцәа Аԥсны ианақәлоз гәҭакыс ирымаз Аԥсны ампыҵахалара мацара акәмызт, дара ирҭахын аԥсуаа милаҭҵас адунеи раныхра. Аҟәҟәаҳәа ахысыбжь геит, ҳанынаԥш, администрациа аҿаԥхьа адәы иҟоу аплощадь аҿы, иааин дара рколонна, ркәалӡы, аҭәахәқәа зну, рабџьаргьы зегьы еибыҭаны, колонна ааин иаангылт, ртанкқәа, рБТР-қәа. Аҭыԥантәи ауааԥсыра неины ирԥылт рышәҭқәа кны, атанкқәаҵәҟьа кыдыркылон. Уаҵәҟьа иаабоит, арахь ихалан илбааргахьазаарын ҳбираҟ, иԥыжәжәаны амца ацрарҵан абылра иаҿын. Аԥсны афырхаҵа Аполлон Гәыргәлиа игәалаиршәоит аибашьра адәаҿы ихәны иааргоз ацхыраара шрырҭоз, хәшәыла ишеиқәшәамыз, аҭыԥантәи ауааԥсыра ирылшоз ала ацхыраара шрырҭоз. Абри ақыҭа хәшәтәырҭа хәыҷқәа иҟаз, Џьгьарда иҟан, Ҷлоу иҟан, абас ахәшәтәырҭақәа аан, 10-10 койка змақәаз, ҭыԥ змақәаз, убраҟа иқәгылаз, уаанӡа аус зуқәоз еизаҳкит, нас Рыстәы иқәҵны инеиуаз, мамзаргьы Ԥсшьара иҟақәаз амедицина усуцәа, урҭгьы еидаҳкылан, егьин, абас аграфик ҟаҵаны иқәҳаргылеит. Ауааԥсыра ҳрылаланы еизаҳгон ампылақәа акы, ҩба, измаз, ирымаз, ахәшәы-абыхьшәы, абри ала ҳалагеит, ҩымз рҟынӡа абас ҳнеиуан, хымзҟа. Нас адгьыл ду аҟынтәи авертолиот ныҟәо ианалага, ахәшәқәагь ҳазнеит, ҳҽеибаҳҭеит. Егьа аамҭа царгьы, ҳаԥсадгьыл ахьчара зхы ақәызҵаз аҵеицәа рыхьӡ кашәара ақәлом. Дара иаҳзааргаз аҭынч ԥсҭазаара ҳара еихаҳауа ҳцалароуп ҳәа азгәарҭон афырхацәа ргәаладыршәарц азы иеизаз ауааԥсыра. Фатима Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.